Мен ұлымды қалып келдім. Мен қызға айта ұлпан деген, ұлжан деген. Қыстыр ма, жоқ па? Жақсы көрмей қалдың ба ұша? Біз адамдар, біз адамдар. Біздің Аминушкин бетіна, кеше жерге құлаған. Мен құлаттан. Сен ба құлаттан? Сабақ 11:10 басталады, күтіп тұрмыз. 11:10. 11:10? Күн жып жылы болып тұр, көктем секілді. Біздің мектептің ауласы. Бүгінгі күнімізді бастаймыз. Юху! Бұл не? Итпағы тауыр. Фишка ма ол тоже? Да. Лампы ішті. Қайсы көрін? Одан бітті әртіше қылатал. Жай қағаз қо. Сол дегерек сол қағаз. Ол үші тағатал. Фишкаларын көрсетші? Мен өзде бар бізді бір қағаз үшін майыстыруға жоқ деген сайыла барда. Сізде сайыздарға деген бала барда. Ипатал сонымен бір қазан бас ойнады. И потом сол қазан бас майыстыр қойды. Ал сол кезде ұлды сүйірісті. Ана қазамасы үші, үшінші класы үші, төрінші класы үші. Ола түрінші. Амина бетін жаман бұл кетті бар оған. Әппәден бетін құрттың соң жаман жүкіріп нең бар. Әбдерес қой? Менде осында айта. Менде мұл кеткен ұлам. Мен мамам кет жатырайын. Немелесін алып кетіп. Қазмер үлкенде. 46-48 ма? Сафиюш! Сафиюш! Сәлем, қалайсың? Фико, кәне? Әйіш! Не деген сұлығыз, масқара, сұлығына сөз жоқ, сөз жоқ. Жатарға емес үйге, домашний, одежда. Әдемі екен. Цвет ашып тұр ба сізді? Үйге келесіз. Күшті екен құтты басын. Қалаға кейін бұл дейін. Күшті екен құтты басын. Әй, ану, не шын? Тұра ма? Қандай әдемі? Күшті екен. Емізгенге де айдана күшті болды. Жаным сол мені. Тәп-тәтті болып шықты ғой, тәп-тәтті болып. Сапико берген. Жуынын менің. Шашы деген шапқы болып күткен. Нау не? Жуынын. Жақтырмайды еші сүйсе. Жақтырмайды еші сүйсе. Пакуш, сен қолың жудың ма сақтан келгенде? Ана қара жумайды ма? О, сөкпен шай шекші. Киіп апты ма? Ақ қала. Алды. Алды, сатпа. Кетпей ма нау жуыса да? Кетпей. Новый год па, новый год. Новый год па. Сенден істендер новый год па? Сақтаған қойды ғана, мақошқың қасына жақын басайды астарқын. Ан жерге жақын амен. Не істедің? Тойланмадыңдар ма не? Ой, ба, іші бағанды ғой. Басы қығырсың ға. Кәне сырған? Күтті болсын. Кеке, ғана
Мінекі өзің секілді. Үшіне букет әкеп, шоколад бір дақтан. Юбилейге толып атсың ба не? 12-де 12 өткенде мақошты құттықтап тұр қақасы мен болмасын. Ойбай, үйдің үлкені ғой. Бала қарайды ше, Софияны қарайды. Ай, бес қасық. Алып апты өзі жеке. Чайсыз, мама, қош. Сөк пен чайшик. Не аласы. Мне куда? Пицца. Вот такой, да? Болды, үйге қайтамыз, тамақ ішеміз, бірақ асханадан пицца алып алды. Абдырахман и сок алдық. Бізде страшный туман болды. Знаешь, туман? Салі, Мусьоня, Мусьоня. Нані, апсан мені? Я өзген ана бір көйді мен ана гардероб қылағанды сол жыртылып тұр. Қасар? Қасар? Төрт рет звондадым. Ой, мені мен сұтқым қалтада болды. Анда неге құртымесіңіз? Ой, бай, ана сұқы жеңіз құртса ауыры. Әкеші мен сені сізге. Бетім қарыш. Айна, маған қарыш, бетімді көрсетек. Үшісті. Мәм, омдалана қарасаңыз. Бала, тұман бұл. Жерді үйін бұлшыла бұлш етіп атыр. Так, менде мында кешке қуырдақ, папамыз ораза. Мындағы жаздағы алмаларды тартып қойған ой, тұзы аз болған, бір қайнаттымда мындағы сала салдым, джем болып тұрады, джем. Менде барда, келе салатта, кіре салатта, ошын бәрін лақтырды-лақтырды жүреміз. Мана шкафтың ішін қазы полностью шинап шуым керек бұнан бәрін, шинап ішіне тығып дұрыстап шинауым керек бәрін.